Nisek cinema sé aipé jaga jaga solidung, aru réngamsin aipé ayala kadung sé. Riyan Rasmin mayabi kinda baru. Hello Mising réngam, ngosin siyum Nisek cinema sém kangkol gítak. Cinema sé aipé kapodak émdak émpil ngo aipé excited la gítak. Odokké Osini Doley sir, Ranju kai, Sanjeev kai, buluk lédudo ngo cinema sok bikhoye ajjok doyi domongém kíbosuka. Édémsin nolu kapayé. Émpila video sém skip mapé last dopé kala dulang. Osini Doley sir sin ngolu borukse, abun sin ngolu Sanjeev kai borukse kena lupa. Sé supak Nisek cinema sok yabgo sikkeng agerém gerdubong. Sodo ngoluk ménggésunam Osini Kumar Doley sir, Punaram Mili, Suraj Kumar Patir, odokké Oniram Panging, bulu appídé yabgo sikkeng agerém gerbodung. Odokké ngoluk Mising ao Ranju kai bísin aipé mépol dangnam peda. Karon siyum mane cinema hall sé houseful katu. Émnai kapíyén buluk program sé ararela gíkang, ngo dan yumiyé sanggékang. উফ, বহুত দেৰিৰ পিছত চিনেমা sé আৰম্ভ dubo. Cinema sém kangaptakbong, kangkítau éddík tani gídak je. Cinema sé aipé kapodagai, story and concept dagom aipé aidagai. Appíng artist kídídok acting kídídai perfect dakgai. Odokké kindun ragama nolu kolopé ainé khobor kodung. Ranju kaiké Miro émnam cinema dok part 2 dé angkon jitak so lenyikumdak. Miro cinema dok part 2 dém séko séko kalíla excited la duji, édém comment bila jonai langku. Ngo dan aipé excited la dung dé. Ngo supak YouTuber Sanjeev Mili kaimé cinema sém kapé katon odok bikhoye ajjok tatpoyé. Appíng ayam dopé Jumi Mili bím silo ríkso kudungi. Silo ríkso kudung, odokké bíkké channel agdak, de koine de odokké bím sobu mulu ríkso do, Riyan Raj ké cinema mane Nisek cinema dé. বিৰাট ভাল লাগিলে মানে lupak pona kaamlo kaati dupaipé. Oke, dolung asar lopé gutei dolung ngolukké Mising dolung udu udu abdu sina udu ge oke sé Jumi Mili ké channel sém kaati dulangka aru sini ko de koine de paipé. Appíng kaati dulangka aru Jumi ma pangala big channel subscribe bilangka. Osini Doley sir koloksin cinema dém kapé kato ja ajjok tatpolai. Ngo mane okai appíng kapatoma, aromoni do lédar bo kato. Aromoni na aipé kapodagai. Oke lédar pén kapoda kamnam nam kaik tuku. Ayo tajo gol milila ngolu dudu ke bona age dai mane kapatoma. Ayo epam nam maru, karon mane acting tani appíng mé kangkinda. Odokké Riyan Rasmin mayabi kinda baru. Ayo ayo kabilang kamna palik dukun. Jumi Mili YouTube sém ayo nolai subscribe teka, kabi teka. Share bilangka, appíng aya bilangka. Adi ki dukun nokko. Ngoké khuli namba jagi mare ngong kui. London na 1 lakh ki dobo, ai 5 lakh ki dobo, kabi bilangka. Thank you, sir. Sé Nisek cinema sok artist Monjit kai kolok agom apiroko tatpoyé. Ngokké second time, ngokké Riyan dak lédulo ngolu. Ngokké basic scene kama student character pé dungai. Ngokké Nisek sém appíngé kaporok karung ngokké jega jega main jega kérung ngokké Riyan da bín show léngkanna dung ngokké Sibsagar so silo dungai. Sibsagar réngam appíngé kaporok kato, dekko houseful gan. Ngokké ngom kabék pura, ajong kabék dango, ngokké de bona. Ngo silo Dibrugarh ko kangkokol gítakku, kangkímang dai. To kaporok kato, aru réngamé gutei ngolukké Okhom sém murokké murok, kaporok kayépé émna ngo ashabadi aru. Siyum Nisek cinema kangkapé bulu gídagai. Kapé kato? Moja. Moja. Aipé, nolusin kalang cinema sém séko séko kamar asin. Nisek cinema sé aipé jaga jaga solidung. Aru réngamsin aipé ayala kadung, sébo aipé mépopanama. Mising cinema kídí sé sémpé botta bumna gídung. Aru ké bulu no Gunahoti bokké? Jonai Tamin gídung. Jonai Tamin gídung. So sakuri. Okay. So bíkké channel dung, nolu sé juntu kapadung. Jumi Mili channel sé appíng subscribe bilang, aru ké bím ayang bilang. Odokké video sém sokolo lédubong. Bye bye.